Thilavop Chinkholam, Thilavop Thanglinsei, Abuh Thi Robert. Hiche ho thum kichepna ana ve kit hitiuvin. Leitol a mingol sese hi lhepchat vei a um be kit dan ana ve hitiuve. Jan hi chun kahung kiphong e, keima kahung kit tai, atin. Ahinla jan hi kiphon a chun, thutah janom ho jouse ding tin thu apan in, keima kahung tai, ati kit pon ahi. Hia chu, akisei sei ho hi akihet jin tin, kilep le, kilep le jin, a technique jong hi akhel le, akhel le jin ahi. Hiche Thilapu hi ajon cheh mama jingin, ipi jeh a hitia hi ilah uva jon cheh tai tabang Thilapu hi kichem thei ham. Hiche Kaose business bol Abuh Thi Robert, Thanglinsei le Chinkholam Thilavop teni nupa hi akichem chu ahitan, ama teni gel dan khat chu ahin. Ahinla hiche thilha a kichem teni, Kaose business bol ho, lheplhah um thei mipi ho hi ivet ding ahile, mi tanang mong mong le mingol chungnung le Pathen ginglou mite chu ihiuve ti kichen tah a phondoh jing ahi. Ipi jeh a hitia hi thilha in ilah uva bohsah a kichem thei ham, ajeh chu ilah uva Pathen thun vai ahom tapoi. Hiche nam mite hi Saul lengpa le Ahab lengpa phat laiya Pathen in Israel nam adalhah tabanga, hiche nam hi kichen tah a lhagao a gamgotna, gu le daikai umlouna gam na phattheina, ipi ham spiritually a kichen tah a phondoh ahitan. Ilhagao dangchah, ilhagao gamgo bang jing, ngeldi gamgo banga got laitah, sakhi tui dangchah banga idangchah laitah u. Ahivanga idangchah lam u kihet lou hila, chuteng tahle Pathen ingailut dan u jong, kingailu lheh henlang jongle angailut dan helou a, thilha in jong lhepna thei bep siu dinga hi, gulao tabang ana hi, lhagao thua lam vai ngen kihi ahi. Hia chu Satan in nasatah in lhepnop eisa mama jing uvin, lainat um in, pohnat um mama jing e sopite ho. Hiche jeh a hi nasatah a Pathen thu hi kihil a, kisei a, kiphong jing ahi. Pathen thua kibulphu det chan ho chu, Christa songpi a chu dingdet jing ding. Amavang, Pathen thua bulphuna neilou ho chu, huimut lon le banga, aging jouse, akidang jouse a lhamah ding, Diabol in galhinga akai jing ding. Hiche leitol mingol ho sese banga hi Sheol chabi kikilna thina a kikhum ding ahiuve. Tuna hiche ho lou hi Satan in bom sunga khum tup chat ahin. Hitia chu anop le vahchoi la sahsah, anop le Pathen min ala sahsah. Ahivanga chu, athusei ala sah u, akihilnau le alhagao hinkho hi aboncha Pathen thu douna ngana pui ahi. Hiche Thilapu thusei, Abuh Thi pa sunga hung ji pa hi ivet ding ahile, kichen tah a Pathen thu gelnepna ding. Bible thu kiti hi ol ol a alungthim uva kona ilah manga. Hiche Abuh Thi pa kamsuah a kona hungdoh hi Pathen thua kheldoh ding ti chu hi. Hia chu minute 2:45 lang ho vel a chu ivet ding ahile kichen tah in aseiyin, vannoi mite dinga kapeh thutah hi nangho jop jou hih jongleu chun keiman nangho kavil nahi atia, hiche ama vilna pen hi thutah dan a lhehdoh kit a, hilaiya gulhut nei Thangneo le thilha doctor pa khun pontho tah o jouse ajih lhah kit e. Hitia hi kichem u ahi sopite ho. Tua hi hung kit a, nalah uva thil kidang kabol ding ahi, atia. Adamlou kasuhdam ding atia, nalah uva kengna khat um e ati. Nani musoh kei diu katahsan in, hiche akichepna hi ve hitiuvin. Kengna tahtah ham, ipi bol tahtah ham, hiche Thilapu hi. Akichepna hi vet ding ahile, neo laiya chapang kitol chim in hilaiya, idoli ho tabang, ipi ham khat ho tabang kichem jia, idoli ho loi chu kidammo sah jia, aban le idei phat le kidamsah kit jia, hiche ho tabang bep a kichem uva, ngol thia thua, akhut ajah uva, hepa, hepa tiu hi. Hitabang mingol umna nam kiti sopite ho, gaosap nam hi chu. Gaosap nam kati hi hetong. Chia chu hiche nam a kona hi, ajou khat le, Pathen in eipanpi ding u, melmate toh kisah ding, vannoi mite toh kisah ding, Indian government politics a, kinem hih tau. Kinem mong mong hih tau. GMFDI aum laise le, GMFDI Thilapun buh kisah laise a chu, Kuki politics in future anei poi ti hi tunia kichen tah a Pakai mina kaphondoh ding ahi. Kuki fanatic tamtah jong nom diu ahin, nama nom le mauvin lang. Ahinla, hiche thilha kichepna nam mite hin, politics hen lang, spiritual hen lang, tahsa lhagao aboncha kia future neilou ding ahi. Hitia hi keiman nangho kangailut pen nam hung ti ding. Hitia hi keiman nangho hi kahung vil a, nangho hi kadeisah mite nahiuva, vannoi pumpi lah a nangho hi katundoh ding ati ding, hitia hi alhep, alhep ding, alhep mang kei, alhep tal deh ding, alhep chai deh ding ahi. Oh, ani ve tau. Tun chi ga ve hiti ve. Tahsan thei mong ham, ipi ham. Akichepnau hi, angol hoi dan hi ve mong mong hiti ve. Tunin thil kidang na chunga ka toh ding ahi. Thil kidang, thil kidang ati, ipi ham a kidang ding. Hitin lai a lhagao chang le ipi ham. Lunggil tah a Pathen toh. Keng natna nei mi khat a um e. Keng natna nei mi khat um e ti. Koi hitam. Damna chang dingin ka henga, ka anga hung hen. Keng natna nei nu khu ni ve tau, a keng natna nu khu o. Ipi ti hung am ve tau. Hung lhai tho di. Hat dan, hat dan ka ve ta. A keng la kibai lou. El bai la hi lou. A thu lal lai la um lou. Bandage a mun khat khu an kikan mei mei ipi ham ana. A background nan sei diu hi. Koi ham ama hi. A keng ipi ti nat ham. Ipi history nei ham. Thilha pan, na dam tai ti jou nunga ipi ti ki, ipi kikhelna um chu um am. Tua ahung dan le, ahung toi dan le, a dam jou nunga ipi kikhelna um am, i vet diu. Ama chu hung hen kati hi. Hitia kilhem mong mong. Hitia kilhem mong mong. Hiche thil kidang ahi kiti mong mong. Thil kidang na mu kha lou ham. Thil kidang na Pathen hovin thil kidang na mu kha lou ham kati chu vannoi a thil kidang hijat lai. Hitabang na mu nom le chi sang sa kidang jo thil dimsetna. India sung mei mei a jong. History kiti vang chu pol dia lha diu hi chu loi. Itih lai khang hile, Thanglinsei a buh thi pa Chingkholam kiti ho loi min hi la hai milum tapon tin. The false prophet, the world's prophet a hung kihepeh ding ahi tauve. Mi ijat hung ham. Criminal record tabang. Mi khat na ti, mi khat ka kou. A keng na mi khat ti hi, mi tamtah a suhdam jou kit lou dan hi, mi khat ati kit hi. I kou hat val am. I kou hat val le, neo khat ni adjust peh vo. Ka vet ta jong le. Thanglinsei na, nalsa ka sa chu, nem jen ju na hi mi a lhep jeng chu. Mi na dem jong le khoh so, lo hang lou. Ol cha sei de bep kisia. Ei ja hi gu la jo jo hi chu. I vet na hi le. Nem de na sei, sei, sei jing ve ta. WY addict ani hi lai a, a thusei hi anga nai lou chu. Ei a hi, hichu tabang pe len Thanglinsei thisan jong hi test ding. Substances um ham a thisan la hi check ding, thing hinam ho check ding, a BP jong check ding, ipi ipi ham a health condition, a status het ngai, a buh thi pa jong itabang ham het ngai. Na, ka patip me ka. Chulai a doctor ngol pa ho ve tau, doctor hi a cho kisa jong a lungthim a um lou chu. Ipi doctor mong mong hi a. Ka chi in, Pathen Lhagao Theng hi chu ki change sa in ka mun, ka improve thei, ga ti kit nalai. Doctor Legin, Mordecai samsau pa, Pathen thu kiti chu chai proof di chu. Chi hi chu, hichi hin na thu a hi, Lhagao a proof di chu. Hichi lai a buh thi pa na ga vet a na kisuk ngol ju na ka proof e ti hi ta. Bang lom lom ahi. Chu, in tham sei. Ding ta. Veo, veo, mi an suhdam got dan hi veo vin e. Ta lom lom. Pian sei kit ding ta. Koima dang la sudam jou pon, akeng na seh seh anti kit nalai. Malaria natna, TB natna, ahilou ahile, heart problem nei, na, jat chom chom mi natna nei um. Cancer natna nei um. Ei chila a chu mi khat akeng, pon sian kitum no, akeng na pen pen chu thil kidang tah ding dan ama keng na khat men. Ana mong mong ti na hi, oh. Kigin mo mei mei hilou. Ajon chi, ajon chi, jong hi kidang mong. Adammo khat chu sudam tong vo, adammo khat chu. Heart problem nei khat, cancer nei, history vannoi pumpi le inam pumpi uvin ahet adammo khat. Ahilou wheelchair a um liu ho khat. Nakom uva mitcho elbai ho chu hin sudam got tang o. Hiche laiya ponsi khat akeng kan nu, hung lhei jol jol a akeng na he nati nu chu. Hoilai chu ipi ham asuhdam got chu. Talom lom mai. Kavet ta jong le. Hichea kilhem ngol thei mihem hijat kium vang. Nomtah a ding, nomtah a keng adop lele chu. Tuna ka thilbol theina. Hichea koma khu koi kit a dilsu le kap kit ta khu, hepa, hepa ti kit ta. Kati, kati, hichea mitlhi thih pa khu ve ta. Hoiche khu thil kidang ham kati chu. Na keng in che tan. Che ta, che ta, che ta, che ta. Gap thi kibol hi chu. Akeng a lam hin jot sa ka chu na keng in lam jot tan kiti mong mong chu. Chapa tah a kihi, ipi sei be diu ham, comment a hin sei vo, hiche mingol pam chan hi, hitia mi kilhem mong mong hi. Akeng a lam hin jot sa khat chu na keng in lam jot tan kiti chu, ipi ham kati chu o. Comment a hin sei vo. Dam tam, dam tam. Dam tam kiti kit. Ana tapoi. Hallelujah. Hallelujah. Ka tha si behseh jeng ka den. Sa, ga chi behseh tan. Hin solna in. Hin solna in. Ahung masa jo nu chu hin sol in. Esau nu chu ipi ti ham. Kare, kare. Nidang a toh kilou lou pi la. Hin solna in, hung nai o. Na khut. Na. Jesu kahe ti chu. Hiche buh thi pa khun. Tua hi Jesu toh kituh tu dan u hi. Tahsan nan na damsah ding ahi, che tan. Dam tam. Dam hitam. Ipi ti nat ham neo khat ba, kihe le pha ham. Angai poi. Atahsan a na dampiu ahi. Hoilai chu akeng na, hoilai chu tahsan a ahung dam e ti ham kati chu. Wah, head of stupidity ahi nge. Mingol ho um chan i vet le vang chu. Alou bei jing e. Pathen thudou ahiu ahi. Amos bung 4 chang 6 langa kichen tah in seiyin, kamite hetna lhahsam jeh in, mangthah gam ji ati ahi. Chuchu hi tunia i dinmun u. Hebrew bung 10 chang 12 le 6 na kichen tah in seiyin, ajeh chu eihon thutah hetna inei nungun, ihe nasa le ija nasan chonset bol leu hen. Chonset jal a lunglhanna kihehna umtalou ahin, thutanna a kichat umtah ngah jinga, chule adou ho kavam gam ding kon lungsatna meikong bou uma ahi. Bible kampau chu najah u chu na. Hoitah ngai to. Thilou ho kiu kiu hilou. Viewer jousen hoitah ngai to Bible kampau chu. Thutah hetna inei nung uva, he nasa sa chonset ibol teitei uva ahile, avel a kihuhhingna umlou ding ahin. Hiche dinga um sun chu ipi ham ti teng ahile, thutanna kichat umtah ngah jinga um ding diu, Pathen dou ho kavam gam ding meikong bou anga diu ahitai ti chu. Bible chun, chonset bol teitei ho chu, achan diu, mi gou vam ding, mi hal vam ding meikong bou uma ahitai. Hichu Pathen thutanna ahi ati. Bible kampau chun kigou vam ding, kihal vam ding ati damun chu. Viewer tamtah ilunghang kit diu ta chu, thilou ho tilou. Ka viewer tamtah thilou ho musi le thilou ho adihlouna seisei jing ho loi chu, hiche Bible kampau chu nalunghanpi kit diu ta chu. Hiche ATM channel pa hi. Meidil jong aumpoi ati atiu toh, meidil jong akavam thei atiu toh. Bible a kasimdoh chu nalunghan nalai diu ham? Bible a kasimdoh chu ATM channel pan ati diu ham? Pathen thun kichen tah asei hi. Kavam ding ati. Thutanna meikonga chu chonset bolte keu chu kavam ding ati. Tuna hitobang Bible thusei ho hi ipom theilou jeh uva, Bible a thu kisei khat chu nahsah inei lou jeh uva, lungset le tahsan vanga huhhinga um hitai iti tah jeh uva, Pathen thun ipi sem chu kikhol nom talou, ipenthah pou le apha ei jinge tia ikihil ngol deh uva, dispensation iti uva, Pa khang, Chapa khang, Lhagao khang iti uva, Lhagao khanga chu eima feeling le eima emotion dungjui juia chu Pathen houpina hi kiti nga, itao thei pou le, la isah thei pou le, houin ikai thei pou a, in dimdima jeep le car, sum le pai ning heng jong jong a phat thei noi ngai le, Pathen mi kahi kiti ing. Na. Ahilou le lekha sang tahtah, degree sang tahtah isim a ahile, Pathen mi kahi, Pathen a dinga phattheina ngan kadon ahitai. Hiche hi kapenthahna jeh le Pathen kahetna jeh a Pathen eivangbohna ahitai kiti jinga, kilungmonga, inei inga, ichonphatna, ibol theina kisonga, Pathen on ipi sem ti kija nom talou chu. Hichu chu tuna ATM channel a kisei jing chu. Hitobang Pathen o chang ho hi, Bible a kamchang tah a, damun meidil a chu mi kavam ding ahi, ati chu, ijah nom lou. Chuchu example a kaman. Chutobang ma chu Bible in thil dang dang asei ho hi tamtah umin. Hichu Bible thusei chu ijah nom lou. Eima houbung chepipi le ithu louvin eihil hilna dungjui uva tahsanna chepi ding ho pa chu, na, ithanop joh ji tah jeh uva chu, lhepna a lhagam ihiu ahi sopite ho. Tonsot, tonsot a kichai theilou a, mei a chu ikon diu, ikah diu ahi, traditional teaching a hung che. Na, Pastor Reverend hon eihil hilou, camp crusade kiti a hung kihil lou. Satan chun tengcha kiche ding, meidil a chu michonse ho chu avaihom le ding kiti. Hiche ho tobang jeh ho ahi, igamsung uva hi. Nasatah Pathen thun ipi sem ti hethei talou a, lamvai dan ihiu chu. Chuteng tahle Bible in mun dang tamtah asei. Jesun keima kahung ding, nangho kahung pui ding. Kahung nikho teng tahle van loupina jouse, Pa loupina jouse, vantil jouse toh kahung ding tile, houbung guhthim a kilamang ding ahi. Apengthah houbung het ding, leiset mi hon het. Ahivang Pakaiyin kichen tah asei. Veuvin Pakai chu ahung e, ati ding. Mit jousen amu ding ati ho. Pathen thun asei ho, kinel soh kei. Ahile Pathen thun kichen tah a, kachate nadam thei diu kadei e. Keima nangho hinna pe dinga hung kahi. Hia chu damna, Pathen in hinna inei theina diuva, athutheng a hi neh le chah ho eihil u ahi. Hiche neh ding aphai, hiche atheng le atheng lou kiti ho asei. Ahile chu iduchat man uva, ilolhom u, ituh jou lou phat uva chu Bible a hiche ho chu Juda te a ding ahibou e. Hiche ho hi Pathen thu hitapoi, eiho a ding ahitapoi kiti kit. Hitia hi Pathen thu kinel. Hiche Pathen thu inelna ho jeh uva hi tunia lamvai ihiuve. Ahile Bible chun mi athi teng tahle kichen tah a lhan a kichol ahi ati. Imu ahi, Pakai nikho ahung a thodoh nikho ngah dinga imu ahi. Hiche thodoh ni jingkah tokah se chun mithi chu hoilai ham khat aga lam lele in, hoilai ham khat aga vah lele in ti Bible ahil khapon. Ahinla Bible thusei chu ngainom kit lou hila, ipu ipa khanga pat a hung kichepi doi le kao thusim ho tobang kitahsan a, thilha lhadam kiti ho kitahsan a, mi athi teng tahle anom le anop nop dan a, a inkote hung lhem thei, ipi pi dan a kigel kit. Hiche ho tobang Pathen thu ibolna jeh uva, hiche thilha pu hi kichem chu tua hi. Namu uva? Ajeh chu hiche nam mite hi Pathen thu akhohsah pouve ti kichen tah ahet ta chu, Satan in. Hiche nam mite hi Bible in ipi sei jongle, amaho kipuipui dan, amaho athempu ho, apastor hovin ahil hil dan a chete hiuvin, Bible in ipi sei chu ahepha pouvin, hiche jeh a chu, hiche nam mite hi eima ngaidan dan, Bible chu vannoi mite kapeh thutah ahin, nangho hi keimahon kangailut tah kahung vil nahiuve tin kilhem lang le kijou ding ahi ti Satan het jeh a chu, tunia hiche pa hin buh kisah a kul dan ahi. Hiche leitol ho seh seh ve hih tau. Iboncha diuva kasei chu. Hitobanga Pathen thu kihilna ho hi very, very uncomfortable ihiu chu. Hia chu GMFDI thu ba a thil houna kisei le imit u lotset. Ama Pathen thun ipi sei em ti pa chu giltah hung kisoh teng tah le, ka pastor hovin eihil poi, ka houbung hovin eihil poi. Hiche pa jong hi kal ahi bou, hiche pa jong hi Pathen thu sei thei lou ahi bou e. Ti ho. Ti sun neo jong kitou thim thim hen lang thilha thu bou sei hen. But Bible thu ho hi ama kampot chi poi. Pastor Reverend tamtah eihil diu um nai. Comment la dimset. Ti chu hi chu. Tunia Diabol in chulai muna hiche thilha pun abohsah ahi. Tia chu hiche nam mite hi kichen tah Pathen thu deilou te ahi ti chu ahet a. Satan hi nomtah aban akhut na kisip cha hi anomtah ngui jang jong aum a, nomtah kichim a. Keima kahung tai ti ding, keima kache tai ti ding. Hiche nam mite chu alhep chat ve ding, anop phat le ka nam mi nahi ve, anop phat kangailut nahi ve, anop phat le gal kajosah, anop phat le Michael Gabriel ti ding. Acho chat ve deh ding. Hiche lai muna khu mingol sisi Pathen thun ipi seilou ham, asei ham ti hetlou sisi chu. Hiche thilha pung kiphong pen chu itobang hi ta chi chi ding kilhep mang keisah diu. Achilou ho jong Pathen thu ja nom dihlou. Amaho houbung asupport lou jeh le, amaho khosung le vengsung asupport lou jeh mana tou mei mei a, kikham mei mei. Ti chu hi chu tulai condition. Tunai Pathen thu ikilhen diu ham. Ka mite hetna lhahsam jeh in Satan in akaimang jing ding, manthahnan alhung jing e ati chu tunia hi inampiu hiche meipi ipal lai tau hin. Pathen a ding mi hangsan kihol e, Pathen a ding mi hangsan kihol e. Tuni nunga hi nasatah Elijah banga Pathen revival reformation gamsunga pulut ding khangdong mi hangsan ho dei. Nanu napa jong ve hih in, nahoubung na reverend na pastor ho jong ve hih in, Pathen thun ipi sei em ti chu tunin ve hite uve. Amen.